بسم الله الرحمن الرحيم. Allah. إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. Allah. اللهم يا رب، من نشر هذا المقطع اجعل له من كل هم فرجا، ومن كل ضيق مخرجا، وارزقه من حيث لا يحتسب، واجعله شريكا لنا في الأجر يا رب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم، بديع السماوات والأرض وما بينهما، من جميع جرمي وظلمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليه. وأفضل التحية وأتم التسليم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا وحبيبنا أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Haray on salminaama, jamaa julɓe, on denndaangal mooɗon, nokku kala ka hikkorɗon e aduna on, duhiiɓe mooɗon e suddiiɓe mooɗon. Haray on accee hakke, haray ko en ɓeydondirooɓe seeɗa e nduu lewru suumayee ndu Allaahu Lanɗo on addani en, nduu lewru yurmeende, nduu lewru waɗaandu barki. Haray ko ko Allaahu Lanɗo on yamiri en ko wonɗen e waɗde. Waajagol e ɓeyditana julɓe ɓen, haray yeru ko anndi kon, fa zakkir, Alla inni anndintin julɓe ɓen, fa inna zikra, si tawi wonii a anndintini, ko anndintinɗaa kon, yanfa'ul mu'minin, julɓe ɓen e nafitoray waaju, fa zakkir, fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Haray ko tippude e ɗum waɗi, si tawi wonii haray meɗen anndintinde ɗoo e nduu lewru suumayee, yoga e toɓɓe ko yowitii e mayru wonande julɓe ɓen fow, wa khassatan e Moodi Abdullahi Koomi, haray ko o message ɗoo ko e mooɗon o ɓuri e fewtude. E denndaangal kadi haray ɓe Alla waɗi e arsike muuɗum e jentagol nde yewtere meɗen fii ko yowitii e lewru suumayee ndun. Haray nduu lewru suumayee ɗoo, Allaahu Lanɗo on ko waɗiri ndu ko fii yurmeende meɗen e fii yo yaafo en janngo. Haray nduu ɗoo lewru ko lewru sawaaba, nduu lewru ɗoo ko lewru cellal, ko lewru ndu moƴƴere heɓotoo e muuɗum, sabu na hino e nder mayru jemma gooto mo tawata si a rewii Alla e nder jemma on, haray no wayi wa si a rewii Alla duuɓi 84. Haray ko on jemma wi'etee jemma Laylatul Qadr, inchallah. En aroyay e yewtere men nden ɗoo, ɓanngingol ko honɗum woni ko faamuɗen e fii Laylatul Qadr. Awa haray e ko yowitii e laawol Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, e laawol zurriya maɓɓe, anndiraaɓe nde innde ɗoo, Ahlil Bayt alayhimus salam, e anndiraaɓe kadi innde goo ko wi'etee Shi'atu Ahlil Bayt, haray ko Shi'aaɓe jokkuɓe ɓen e Nelaaɗo e zurriya mun on, haray ko ɗum wi'etee Shi'a. Haray konngol ngol mo anndaa ko yo lanndo ado on tigi aybinde, sabu na ko wi'etee Shi'a ko jokkuɗo, yaani al atbaa, ko jokkuɓe, jokkuɗo hombo? Jokkuɗo Nelaaɗo kañum e zurriya mun on. Haray jokkugol Nelaaɗo e zurriya mun on, mi sikki ko ɗum ɗoo woni e ko Allaahu Lanɗo yiɗi, ko ɗum woni ko o yamiri. Haray wonɓe aybinde ngol konngol ɓen, mi sikki haray ko anngal anndugol, wonaa tewagol tun. Haray gooto tewotaako naada hoore mun e sonja, gooto tewotaako wowla konngol taweteengol janngo wonay sabu ko luttini mo e yiite. Haray nduu lewru suumayee ɗoo, enen yeru ko faamuɗen kon e laawol Nelaaɗo e zurriya maɓɓe, Ahlil Bayt, alayhimul afdalu tahiyyati wassalam. Haray no faamirɗen non no Alla rewirtee e nduu lewru ɗoo. Haray ko adii kon taw ko yo oo tigi sullo. Sullagol ngol kadi, hadiise no ari fii muuɗum ka Nelaaɗo Alla on maaki, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, haray ko ta'khirul futuri wa ta'jilu as-suhur. E ko wi'etee non haray ta'jilul futuri wa ta'khiru suhur, haray ko neeɓinee taƴugol ngol yawnee sullagol ngol. Haray non musiɓɓe men ɓen wano Ahlu Sunna wal Jamaa, mi sikki hadiise on no woodi ko ɓe faamaali e makko. Sabuna aaya Qur'aana wowluɗo on fii suumayee on e hadiise on, si en kalkilii, en taway hiɗi yaadi, ɗi haanaali luutondirde, sabuna sunna on ko Nelaaɗo woni ko ɓangini, e Qur'aana on ko Alla woni ko jippini. Haray le Alla e Nelaaɗo ko kamɓe ɗiɗo woni golludude, ɓe luutondirtaa e golle maɓɓe ɗen. Nelaaɗo Alla on ko yamiroore Alla nden woni ko jokkata. Haray si tawii luutondirii tun daalol Alla ngol e maaku Nelaaɗo on, haray ko enen woni faamaali. Wa ma aataakumu rasuul fa khuzuuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Haray Joomiraaɗo on kanko o daali wondema, "Summa atimmu siyaama ilal layl." Alla kañun ko wi'i, "Timminee korka kan ka faade jemma." Ɗon anndi Allaahu Lanɗo on ko o wi'i ko yo korka kan yo ka timmine ka jemma. Haray ɓay tun Alla naadi jemma on, ko maa enen kadi naaten e nder jemma on seeɗa. Wi'aaka goy ko tumbere jemma, fii kala no woodi wi'ayɓe haray ko nde hoodere yi'aa fow maa tumbere jemma. No, Alla ko daali, "Summa atimmu siyaama," timminee korka kan, "ilal layli," faade jemma. Awa haray ɗun ɗon ko maa enen kadi e nder korka men kan habboɗen han jemma seeɗa, yaani ka naatugol jemma on, wonaa ka tumbere jemma. Haray Aarabu no mari ko wi'etee sabah, bimbi, ɓe mari ko wi'etee duha, ka walluha, ɓe mari ko wi'etee nahar, ñalorma, ɓe mari ko wi'etee masaa, kiikiiɗe, ɓe mari ko wi'etee khurubu, ka mutugol naange, ɓe mari ko wi'etee kadi layla. Kono ɗii konnguɗi ɗoo fow, Allaahu Lanɗo on aplikaali ɗi, yaani o wowlaali ɗi, saanga o wowlata fii korka kan. O innaali timminee korka kan faade ka ñallal, yaani o wi'aali summa atimmu siyaama ilal nahaar, o innaali summa atimmu siyaama ilal masaa'i, timminee korka kan kiikiiɗe, o wi'aali kadi summa atimmu siyaama ilal khuruub, timminee korka kan nde naange no muta. Ko Allaahu Lanɗo on daali, azza wa jal, summa atimmu siyaama, timminee korka kan, ilal layli, faade jemma. Awa haray musiɓɓe men innay ɓen ko nde naange muti fow ɓe hunto, haray Allaahu Lanɗo on naa ɗun ɗoo woni ko wi'i, Alla ko joopi ko faade jemma on. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, kamɓe kadi ɓe maaki, haray ta'khirul futuri, neeɓugol hara huntaaki on, ko ɗun sunna, sullagol law ngol kadi haray ko ɗun sunna. Si on kalkili ko ɗun woni goonga, sabuna si a neeɓinii huntagol ngol, haray hiɗa habbii han jemma. Ko ɗun waɗi han neeɓinanɗaa. Haray ɗa huli wata a hunto hara hewtaali ka huntoɗaa. Si a sullike law kadi, haray a sullike hiɗa huli wata a sullo e nder bimbi on, yaani sulloɗaa e nder jemma on. Haray hittingol sullo law, wano e 2 heures en, 3 heures en, ɗun ɗon ɓuri moƴƴude ɗi accugol han e 4 heures hara si sullo. Ɗon haray no hulɓinanii oo tigi wata o naatu e nder bimbi on. Haray ko Nelaaɗo maaki kon ko goonga, neeɓinee huntagol ngol, yaani accon han jemma si huntoɗon, hittinon kadi sullagol ngol, sulloɗon e nder jemma on, wata on sullo e nder bimbi on, sakko bonnon korka mon kan. A waɗay ka laawol Ahlul Bayt, enen ko non woni ko yamiraɗen yo warru. Awa haray suumayee on, si wonii han oo tigi anniyike hoorgol suumayee on e nder jemma on, o wonii o hoori, o waɗii, o sullike law, si wonii han o huntike, haray o juulii futuro on, haray taw addu taw o juulde futuro on, ɗen duwaa ɓanginde ɗon seeɗa. Enen ka laawol Ahlil Bayt, haray si on tigi accii han hewtii ka duwaa hunteede ɗon, yaani naange mutii, on tigi habbitike ɗon seeɗa han jemma on naatii. Fii ka ɓanginangol ɗon, ka raɓɓinɗingol hakkunde ka kamɓe musiɓɓe men Ahlu Sunna ɓe huntotoo ɗon, e enen ka duwaɗen huntaade ɗon, haray ko woni hakkunde mun ko 15 minutes. Haray kamɓe si ɓe huntike tun, onon ɗo waawi jottaade 15 minutes, haray onon kadi huntoɗon. Haray ka huntagol ɗon non, enen ko yo on tigi juulu taw si hunto. Kamɓe non ko ɓe inni ko yo o tigi taw taƴu si hunto. Haray ɗon kadi hiɗen adda hadiise Nelaaɗo. Nelaaɗo maaki wondema haray nawmu saa'im afdalu min salaatil khayri saa'im. Min salaati khayri saa'im. Haray neɗɗo ɗaaniiɗo, haray mo hoori, hara o alaa juulude, ka o waalii ɗon sabu ko o hoori kon, haray mo mari baraaji ɓuri neɗɗo wonɗo e juulude taweteeɗo kañun hooraa. On anndi haray hoorugol ngol no mari baraaji, haray hooruɗo no ɓuri mo hooraa. Mi sikki non haray si a juulii futuro on hara hiɗa wondi e korka kan, a heɓay baraaji futuro on, heɓaa kadi baraaji e hooruɗo on kadi. Haray e laawi goo e yimɓe meɗen Shi'aaɓe goo, kamɓe ɓe juulay futuro on, ɓe watta geeƴe ɗen si ɓe taƴa. Anndi ɗon haray ɓe juulii subaka hiɓe hoori, ɓe juulii fanaa hiɓe hoori, ɓe juulii alansara hiɓe hoori, ɓe juulii futuro hiɓe hoori, ɓe juulii kadi e geeƴe hiɓe hoori. Yaani waqtuuji ɗin fow ɓe juulii ɗi tawi hiɓe wondi e korka. Ɗen anndi toujours hooruɗo e mo hooraa haray no ɓurdi ka Allah. Ko ɗum waɗi piiji ɗin fow, Joomiraaɗo on daali ko malaa'ikaaɓe ɓen woni ko rewata e junngo muɗum si hewta mo. Kono korka kan, ko kanko ko e juuɗe makko woni ko yanata, rewata e junngo goɗɗo goo. Fay nan no Nelaaɗo maakiri non kadi haray ɗoyngol hooruɗo, yaani hooruɗo ɗaaniiɗo no ɓuri juuloowo finuɗo taweteeɗo kanun hooraa. En anndi korka kan wonde e baraaji. Haray ɗon ko yo on tigi juulu taw futuro on, si on tigi taƴa. Ka taƴugol ɗon kañun kadi ko yo on tigi taƴir ndiyan wulɗan, maa o taƴira wano kafe. Yaani ɗe waɗaaka ɓiɗ hara non ko ko wuli seeɗa. Ɗun kadi ko ɗun sunna. Nelaaɗo laatino no taƴirayno ko wuli seeɗa. Donc, maa ɗun tamaro, si on tigi no mari feere muɗum. Ado on tigi taƴude kadi, haray on tigi no duwa janngude إنا أنزلناه laawol, Suratul Qadr. إنا أنزلناه في ليلة القدر, mo janngi ɗun ɗon laawol ado o taƴude, haray mo mari baraaji denndaangal hooruɓe on ñalorma ɗon nden ñande. Si on tigi kadi heɓii feere wattugol o du'aa ɗoo, اللهم لك صمنا وعلى رزقك أفطرنا وعليك توكلنا فتقبل منا إنك أنت السميع العليم. Mi fillitoo fii no faamiron. اللهم لك صمنا وعلى رزقك أفطرنا وعليك توكلنا فتقبل منا إنك أنت السميع العليم. On tigi jannga إنا أنزلناه laawol, jannga o du'aa ɗoo laawol. Onsay on tigi non si taƴa ko taƴirta fow. Haray si on tigi juuli futuro on kadi, on tigi adda ɗon darɗe jeetati kisan. Haray naafilo on ka laawol Ahlul Bayt, on tigi ko ɗon fuɗɗotoo. Juulugol makko futuro on, o adda ɗon darɗe jeetati. Après, si o juuloyi geeƴe ɗen, hande kadi himo waawi fowtaade han tumbere jemma, o immoyoo e nder jemma on à partir de 0 heure, 1 heure, o juuloya darɗe 12. Jooni darɗe 12 ɗen, wattige darɗe jeetati ɗen, woni darɗe 20. On tigi non addoya kadi shafe e witri, shafe on ɗiɗi, witri on ɗiɗi, haray woni darɗe 23. Haray ko ɗee ɗoo darɗe on tigi woni ko naafata ñande fow ñande. Haray ko ɗee darɗe ɗoo woni ko on tigi naafata ñande fow ñande ka laawol Ahlul Bayt alayhim afdalu tahiyyati wassalam. Si on tigi juuli futuro on, o taƴi, on tigi juula ɗon darɗe jeetati. On tigi si tawi woni juuloyi geeƴe ɗen, mo waawi hande kadi fowtaade. Nelaaɗo kañun, ɓe waɗaali ko wonaa waɗeede kon hande. Yahugol ka juulirde, waɗa almaami yeeso, iwtira ɓaawo almaami o, waɗa julde jamaa naafilo. Haa hande Nelaaɗo Allah on fillaaka e maɓɓe julnugol jamaa on hara ko naafilo. Haray waɗugol julde jamaa nden ka naafilo, haray ko ɗum bidi'a, haray ko ɗum ko wi'etee ɗum bidi'a, ko huunde fuɗɗaande ɓaawo Nelaaɗo, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Fii kala hande ko ɗum ɗon ɓuri lollude, ɓe waɗaali ɗum ɗon ɓen, haray no wi'eede o jokkaali sunna, hara le ko wonɓe waɗde ɗum ɗon ɓen woni jokkaali sunna. Nelaaɗo ko ka suudu maɓɓe ɓe immotonoo ɓe naafa, mbeɗu ko Allah newnani ɓe fow. Haray Sayyidina Bakar kadi e lontal maɓɓe e defte Ahlus Sunna ɓe waɗaali. Sayyidina Umar kamɓe kadi ɓe waɗaano salaatul layl, ɓe waɗaano qiyaamul layl. Ko wi'etee qiyaamul layl, e salaatul jamaa. Waɗugol qiyaamul layl on salaatul jamaa. Yahugol ka juulirde, waɗa julde jamaa naafilo on. Sayyidina Umar ɓe waɗaali. Haray yi'aama e defte maɓɓe hono Sahih Bukhari e Sahih Muslim. Kamɓe Sayyidina Umar ɓe seenno ka juulirde, ɓe tawi jamaa on gooto kala no juulande hoore mum. Ɓe waɗani jamaa on almaami, e ɓe inni yo almaami on julno heddiiɓe ɓen. Jaani ɓe waɗi julde naafilo nden julde jamaa. Kamɓe Sayyidina Umar ɓe maaki nde huunde ɗoo, ko min Umar woni ko sinci nde, haray nde ɗoo ko huunde sincaande, huunde moƴƴere, yo Allah waɗu nde kadi moƴƴere. Neɓɓe maaki, "Ni'matul bid'a haadhihi, ni'matul bid'atu haadhihi." Haray ɗum no ka defte maɓɓe, wano Sahih Bukhari e Sahih Muslim, si on ɗaɓɓiti, o waawoyay yi'ude. Fay ɗon haray Nelaaɗo kamɓe, kono wonɗen siforde ni ɓe warraynoo. Si ɓe juuli futuro on, ɓe juula darɗe jeetati. Si ɓe juuli geeƴe, ɓe ɗaano, ɓe fowto, ɓe ummoyo tumbere jemma, ɓe adda darɗe 12. Ɓaawo darɗe 12 ɗen kadi, ɓe addoya shafi'i ɗiɗi, ɓe waɗa witrirnde wootere. Haray woni darɗe 23. Ko ni ɓe warraynoo ñande fow ñande. Haray no yiɗaa ka on tigi jannga ka naafilo, ka darnde aranere Faatiya laawol e Qul yaa ayyuhal kaafiruuna laawol. Ka darnde ɗimmere Faatiya laawol e Suuratul Ikhlaas, yaani Qul huwallahu wondude e Bismillaahi laawol. Darɗe ɗen fow o warrani han o timmina naafilo on fow. Darnde aranere Qul yaa ayyuhal kaafiruun, darnde ɗimmere e Qul huwallah wondude e Bismillah. Haray darnde kala ɗo immani, ko ni o warrata han o timmina naafilo on. Haray on tigi ko ni naafirta darɗe 23 han ñande heɓi balɗe 18. Si woni ñande 18, o tigi, haray hande kadi Laylatul Qadri arano on hewti, yaani jemma 19 on. Hande ñalli 18, no weetude janngo 19, haray on jemma ɗon, haray ka laawol Ahlul Bayt, hiɓe tamƴini on jemma ɗon no jeyaa e jemmaaji Laylatul Qadri ɗin. Haray on tigi wurndiray jemma on juulugol darɗe 100. Ɗee darɗe 100 ɗoo non, haray tawta e ɗee darɗe 23 ɗaa. Haray on tigi juula e darɗe 100 ɗen han gasa, yiltoo o adda darɗe 23 ɗe o woowi juulude ɗen. Fii no faamiron, haray gibi ɲande 1 suumayee, on tigi ko darɗe 23 woni ko juulata, no mi siforani on ni, han ɲande 20. Han ɲande 20 suumayee. Gibi ɲande 20 suumayee, haa lewru ndun maaya, haray ko darɗe 33 woni ko o juulata. Ɲande fow jemma. Jooni, haray ɲande 1 suumayee, han ɲande 20 suumayee, ko darɗe 23. Gibi ɲande 20 suumayee, haa lewru ndun maaya, haray ko darɗe 33 woni ko on tigi naafata jemma. Jooni non, balɗe tati no ton, ko ɗee ɗoo balɗe tati woni Laylatul Qadri on ɗaɓɓitetee e nder muɗum ka laawol Ahlul Bayt. Jemma arano on ko ɲande 18 no wewtude 19. Nden ɲande on tigi naafay ko duwaa naafude kon 23 on, onsay on tigi juula darɗe 100. 20 no wewtude 21. Ɗon kadi ko jemma Laylatul Qadri goo, mo ɓe sikki ko Laylatul Qadri kamɓe Shi'aaɓe. Haray ɗon on tigi kadi adda darɗe 100, wattoo e darɗe 33 ɗen. Haray woni 133. No faamirɗon non, mi inni on gibi ɲande lewru ndun heɓi 20, handu maaya ko 33 on tigi woni ko naafata. Haray ado ndu heɓude 20, ɲande 1 han ɲande 20, haray ko darɗe 23. Jooni non, jemma 19 on, 8 no wewtude 9, on tigi juula darɗe 100, watta e ko woowi waɗde kon. Ɲande 20 no wewtude 21, on tigi juula darɗe 100, watta e ko woowi waɗde kon. Ɲande 22 no wewtude 23. Ko ɗon non woni jemma Laylatul Qadri mawɗo mawɗo on. Ko nden ɲande non Shi'aaɓe ɓen felliti, ko nden ɲande woni Laylatul Qadri wonaa ɗo ɗaɓɓeede on. 22 no wewtude 23. Nden ɲande on tigi juulay darɗe 33 ɗe o duwaa naafude ɗen, yiltoo non o adda darɗe 100. Ko ɗum woni haray e nder ɗee balɗe ɗoo tati, jemma 19 on, e jemma 21 on, e jemma 23 on, on tigi juulay jemma kala darɗe 100. Hara woni darɗe 300. Haray si on tigi hulii kadi wata weetu hara o timminaali darɗe 100 ɗen ɓay no ɗuuɗi, on tigi no waawi janngude tun ka darnde aranere Faatiha, hara o janngaali simoore, ka darnde ɗimmere Faatiha, hara on tigi janngaali simoore, haray hino yona. Haray message on jooni o juuti. Haray mi addoyay kadi message ɗimmo, inchallah, mi janto ɗoo du'a, du'a ɗo janngeede kadi e nder suumayee o ɲande fow ɲande. Haray ɓe inni mo janngii mo, haray o yaafete, o montante junubaaji makko duuɓi 40. Inchallah, haray ko ɗum ɗoo min kadi woni ko Allah arsiki lan, haray ɓeyditangol julɓe ɓen. Haray tigi tigi yo mi torike Allah, yo Allahu lanɗo newnan en huutorgol ɗii waajuuji ɗoo, yo Allah waɗu en nani jaɓi. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون إلى القول فيتبعون أحسنه. إلهي بحق الحسين وأخيه وجده وأبيه وأمه وبنيه ومواليه وقبره وساكنيه وزواره ومجاوريه، خلصنا من الهم الذي نحن فيه، يا قاضي الحاجات، يا سميع الدعوات، يا منزل البركات، يا دافع البليات، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على محمد وآله الطاهرين أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Haray toujours ko min e Ceerno Mouhammad Diam. E woni ko waɗi o message ɗa nane, haray ko message ɗimmo mo mi fodi on kadi, haray toujours fii ɓeyditangol kadi e julɓe ɓen e fii ko yowiti e lewru suumayee ndun kon. Haray mi sikki tun on faami jooni seeɗa e ko honno naafiila on waawata yaarude. Donc haray ko heddii kon kadi, e ko mi faalaa ɓeydutugol ɗoo, haray ɓe inni ka suumayee, haray o tigi yo eto kadi huntora ko tawata hara naa ko jiɓi liɓi, hara naa ko jiɓi liɓi, hara naa ko jilɓi, yaani hara ko ko dagii. On tigi huntora hara ko ko dagii. Haray ɗun ɗon kadi no jeyaa e ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e yamiri kadi e jamaa on yo ɓe eto han ɓe waawa ɗun waɗde. Haray kadi on tigi hara huntaaki kanko tun, o eto o huntoda e julɓe ɓen. Yaani o nodda yimɓe ka makko, haray o huntina ɓe. Haray Nelaaɗo Allah on kadi ɓe maaki, kala neɗɗo huntinɗo, hooruɗo, haray mo mari baraaji taw ko on ɗon hoori kon, yilti kadi mo mari baraaji denndaangal hooruɓe ɓen nden ɲande. Haray huntingol hooruɗo no jeyaa e sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Haray ɓe maaki, "Inna man fattara sa'iman falahu ajrun misluhu min duni an yanqusa min ajrihi shay'a, wa kana lahu misla ajra ma amilahu min alkhayr bi quwwati dhalika at-ta'am." Haray kadi Nelaaɗo maaki, mo huntinii hooruɗo, mo mari baraaji hooruɗo on taw, tawti kanko baraaji makko ɗin, kanko huntinɗo hooruɗo on, mo mari kadi baraaji kala hooruɓe ɓen e nder lewru suumayee ndun nden ɲande, batte, doole, on ɲaametee mo ɲammini on mo okkori. Haray kadi fillaama kadi Ayatullahi Al-Allamatul Hilli fi Risalati Sa'diyya, on non kadi fillike ani Sadiq alayhi salam, Imaamu Sadiq. Haray ɓe maaki, "إن أيما مؤمن أطعم مؤمنا لقمة في شهر رمضان كتب الله له أجر من أعتق 30 رقبة مؤمنة." Haray kadi ɓe geɗal ɓe Nelaaɗo ɗoo, maaketeeɓe Imaamu Jaafaru Saadiq, ɓe maaki kala ɲamminɗo julɗo ɲaametee ka lewru suumayee, Alla winndanay mo, kanko ɲamminɗo on, baraaji e renɗinɗo yimɓe 30, e hara kadi ko julɓe. Anndi ɗum no heewi baraaji. Haray kadi si on tigi heɓii feere, o ɲande fow e nder jemma suumayee on, on tigi jannga suuratu Inna Anzalnaahu laabi 1000. Haray ɗum kadi ko huunde fottanaande, hino heewi baraaji, no okkora aljanna. Ɗum ɗoo haray wonaa ɗum obligatoire, ko si o tigi hara no mari cellal, hara kadi no mari feere muuɗum. Ɲande fow haray janngugol Laylatul Qadri e Inna Anzalnaahu e nder jemma on laabi 1000. Haray ɗum kadi no moƴƴi. Haray kadi o du'aa ɗoo mo janngii mo e nder jemmaaje nduu lewru ɗoo, o montante junubaaji makko e duuɓi 40. Haray o du'aa ɗoo jemma kala mo du'aa janngeede, haray ko mi faalaa on janngande ɗoo seeɗa seeɗa, ndaaron so waaway mo winndude ton maa hunjoɗon mo. اللهم رب شهر رمضان الذي أنزلت فيه القرآن وافترضت على عبادك فيه الصيام، صل على محمد وآل محمد، وارزقني حج بيتك الحرام في عامي هذا وفي كل عام، واغفر لي تلك الذنوب العظام، فإنه لا يغفرها غيرك، يا رحمن يا علام. Mi fillitoo kadi e laawol ɗimmol. اللهم رب شهر رمضان الذي أنزلت فيه القرآن وافترضت على عبادك فيه الصيام، صل على محمد وآل محمد، وارزقني حج بيتك الحرام في عامي هذا وفي كل عام، واغفر لي تلك الذنوب العظام، فإنه لا يغفرها غيرك، يا رحمن يا علام. Haray ɗum ɗoo, haray o du'aa ɗoo, on tino du'aa mo janngude. Haray jemma kala e nder jemmaaji ɗin fow han suumayee on timma. Haray ɗum ɗon kadi ko huunde fillaande, huunde heewnde baraaji. Awa haray ko hikkata ɗon kañum kadi, haray ko anndintingol ɗon. Haray sullagol ngol kadi, on tigi hay si ko ndiyam, yo on tigi immo sulloo. Si on tigi woni yan hirtike waalike, yo immo o sulloo. Sullagol ngol e huntagol ngol no mari baraaji moƴƴa. Nde haray kadi no dagii, no newnanaa o tigi, no yamiraa kadi nde on tigi no sulloo fow, on tigi jannga Inna anzalnaahu, wano haalirɗen non kadi ado o tigi taƴude kadi korka makko kan o jannga Inna anzalnaahu. Haray janngugol makko Inna anzalnaahu nde mo huntoo e nde mo sulloo, ɗum ɗoo haray no mari baraaji, haray no woodi ka Nelaaɗo kadi maaki, haray mo janngi Inna anzalnaahu saanga o sullotoo, maa saanga o huntotoo, haray himo wayi wa neɗɗo wondunooɗo e maɓɓe Badri e Uhudi, o waɗi jihaadi, o soppi heeferaaɓe ɓen, ɓe soppi mo ƴiiƴan yalti makko. Haray mo mari baraaji, haray yanɗo shahiidi. Ɗon anndi kadi yanɓe shahiidi ɓen no mari martabaaji, ko kamɓe annabaaɓe woni ko hikkondiri. Haray kadi ka yiltoɗen jooni ka senngo safi e witri. Shafi on, ko wi'etee shafi kon ko ɗiɗi. Ko wi'etee witri on ko wootere. Haray shafi e witri no filloraa non ka laawol Ahlul Bayt. Haray ka darnde aranere, shafi on, on tigi jannga Bismillahir Rahmanir Rahim, e jannga Fatiha on, yiltoo jannga e Qul Huwallahu. Ka darnde aranere. Ka darnde ɗimmere kadi jannga Qul Huwallahu. Ka darnde tammere kadi jannga Qul Huwallahu e Falaqi kañum ma e Naasi. Anndi ɗon haray o heɓi Qul Huwallahu laabi tati e nder darɗe ɗen tati. Shafi on, Qul Huwallahu laabi ɗiɗi, witrire nden, Qul Huwallahu laawol, wondude e Falaqi e Naasi. Haray ɗon o heɓi Qur'aan on kadi o baraaji janngol Qur'aana on laawol. Parce que Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, mo janngi Qul huwallahu laabi tati, hara no wondi e bismillahi, haray mo mari baraaji jannguɗo Qur'aana on laawol gootol. Haray e nder ɗee darɗe ɗoo tati, o tigi yo eto heɓa baraaji jannguɗo Qur'aana on laawol gootol. Yaani, ka darnde aranere Shafi'i, Qul huwallah. Ka darnde ɗimmere, Qul huwallah, on tigi salmina. O immoo witrire nden, o jannga Qul huwallah, o tokkindira ɗon, o adda Falaqi, o adda Naasi. Si mo mari du'a mo du'oto, o towna juuɗe makko ɗen, o du'oo. Ka sakkitorde sujuudu kadi witri on kadi, kala du'a kadi mo du'ii ɗon hino jaaboo. Haray tigi tigi on, haray ko ɗum ɗoo woni ko mi fodunoo kadi message ɗimmo mi naɓanay on. Haray mi weltanike on fota, haray miɗo tori on haray huutorgol ɗum ɗoo, kala ko on faamaali kadi haray lanndito ɗum. Haray wassalaamu aleykum wa rahmatullahi jami'an wa barakaatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. الله. اللهم يا رب من نشر هذا المقطع اجعل له من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا وارزقه من حيث لا يحتسب واجعله شريكا لنا في الأجر يا رب.